Constitución Política del Estado tayka kamachirjamaxa mä funcionario público irnaqirixa yatiñapawa parlaña mä tayka laxra, ukhamasti Viceministerio de Descolonización phuqhayaniwa aka kamachi. Viceministerio de Descolonización, Instituto Plurinacional de Lengua y Cultura Aymara, ukatxa Escuela de Gestión Pública, uka kimsaniwa amuyapxarakini chiqapiniti tayka laxra arsuñxa yatiqasipki funcionarios públicos irnaqirinakaxa. Entre los tres vamos a definir cuál va a ser el mecanismo de comprobar que todos los servidores públicos, o sea, los que trabajan en los ministerios, gobernaciones, municipios, saben hablar un idioma, no solamente en La Paz, en todos los departamentos. Janiwa suma parlasirkamapini yatiqapxañapäkiti, mä qawqha arunaka ukatxa yatiqañatakixa p'iqtapxiti janicha tayka laxra aruruxa, ukawa amuyatarakini. Pero de entrada, lo que estamos exigiendo es el certificado de aymara inicial, quechua inicial. Eso lo hacemos las tres instituciones. Mä servidor público janiwa kawkinaksa yatiqkaspati. Yatitawa kawkniri thakhisa yatiñapaxa sasawa viceministro de Descolonización, Félix Cárdenas jilataxa arst'awayaraki. Cuando se trata de servidores públicos, no es válido para nosotros el certificado de cualquier instituto. Porque cualquier instituto solamente te enseña el idioma, no te enseña lo que tiene que saber un servidor. Por ejemplo, las partes fundamentales de la nueva Constitución Política del Estado. ¿Por qué servidor público?